arranca el show de Univista TV. Aquí va. ¿A qué se debe esto? A las medidas que estamos tomando. No tenemos banda, no tenemos cantante, no tenemos músicos, no hay bailarina. Y lo que nos queda simplemente es este desastre. Quiero que vean al cantante que está sustituyendo a Indira. No tiene micrófono puesto y no alcanza el micro, es imposible que lo escuche. Y le dije al Iván que ustedes no iban a hablar, ¿se acuerda? No iban a hablar, yo lo iba a detallar. El maestro tiene que haber cantado en algún momento de su vida, pero con micrófono de su altura. Y usted quiere que le pongan el... ¿así? Si pudiera usted saltar y cantar algo, inténtelo. Donde único él tocó batería fue en la banda musical de las Fuerzas Armadas. En la batería tengo a Facundo Correcto. Mira cómo suena Facundo en la batería. Mira a Pastora cómo le duele, porque como Pastora fue músico, cuando escucha esas cosas tira su y todo. El delivery, ¿cómo está usted? Ya, ¿el piano suyo suena? No lo escucho. ¿Lo montaron? Pastora, ¿tú no tienes un piano ahí para que lo ayude? A ver. Toque el piano, tóquelo. Mire. Mira lo que es tener un equipo grande. Un equipo inmenso. ¿Cuál de los dos es el que está tocando, Ronnie? ¿Tú o él? Yo. ¿Cuál de los dos? Música de fondo. ¿Cómo? Música de fondo. Música de fondo. Música de fondo. ¿Le toco mi parte ahora? Toca la tuya, Ronnie. Pam, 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 pam. El show de Galucho. Pam, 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 Quique, pam. será descarado. Será estafador este tipo. El público está preguntando que cuándo usted se va a quitar el abrigo, que lleva más de 2 meses con el abrigo. El abrigo ya mandamos a buscar 2 colores más, pero no ha llegado por razones obvias, que todo está demorado. Dimitri le puso un efecto como si usted fuera a cantar. Muchas gracias, Dimitri. Ahora se lo quitó. Señoras y señores, hoy tengo un show que usted no se puede perder.